Pamiarsa, indik panta vaksinasi ring Bali kantos mangkin rumasuk ageng ring Indonesia. Nampenin kahanan inucap, pemerintah kaaptiang nyelehin pamargin PPKM ring Bali, sane sampun mamargi salami makatah wuku ungkuran. Panta vaksinasi miwah wilangan pasien kenak, tur tedunnyane kasus terkonfirmasi ring Bali, ring galah ungkuran kakantenang ageng. Indik pamargin vaksinasi tahap kapertama, Bali mungguh ring wilangan 104,67%. Ring kawentenan wilangan inucap, artosnyane, herd immunity sampun kapanggih ring Provinsi Bali. Akademisi Undiksha Singaraja, I Putu Gede Parma nureksain, rauh mangkin Bali sampun ngeniang herd immunity, napi malih ring tingkat hunian isolasi terpusat tur maning panyiagayan genah majeng pasien COVID-19 kantun tedun. Punika mawinan paiketan dane mapangapti majeng pemerintah pusat wiadin daerah, mangdane digelis nyelehin pamargin PPKM ring Bali. Kaaptiang PPKM ring Bali sida mungguh antuk makatah level kalih wiadin level tiga. Parma ngwewehin testing, tracing ngantos treatment, sayan katincapang sajeroning nambakin panglalah sane ngagengang. Prakanti pantaraning sang sane madue amongan patut kadadabin becik. Mangda napi sane kadadosang tetujon, sakadi widang pariwisata prasida kabungkah malih. Bagaimana nanti pemerintah pusat bersama dengan pemerintah provinsi bisa melakukan evaluasi terhadap pemberlakuan PPKM. Karena kita tahu selama ini di Bali masih mengikuti PPKM level 4, Jawa dan Bali, sehingga ke depannya dengan evaluasi bahwa sudah mulai tingkat vaksinasi yang tinggi, termasuk juga positivity rate dan BOR yang juga semakin menurun, jumlah yang semakin melandai, nah, ini bisa dilakukan juga penurunan level PPKM. Mungkin secara bertahap menjadi PPKM level 3 atau bahkan menurun level 2 ataupun level 1. Nah, ini saya juga melihat sebagai suatu hal yang penting untuk meningkatkan rasa optimisme dari segenap komponen masyarakat. Kita tahu di Bali ini sangat bergantung dengan sektor pariwisata. Selama ini pelaku pariwisata, investor, dan masyarakat secara umum yang mana tentu saja terdampak karena sifat dari pariwisata. Asapunika taler Parma nureksain, rauh mangkin panta disiplin krama sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan kakantenang ageng. Inggihan punika sampun sapatutnyane PPKM ring Bali katureksain malih. Komang Yuda, Bali TV.